Ay bir kampa gelelim dedik. Bu oğlan yine nereye kayboldu ya? Ya iyi ki bu ormanda geziye çıkmışım ya. Bakalım neleri keşfedeceğim. Aha, burada gömü var. Fıtı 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 fıtı. Aha, burada altın var. Barış, oğlum neredesin? Zengin oldum Allah'ım işte bu. Hemen anneme götüreyim. Anne baksana gömü buldum gömü. Oğlum ver bakayım o neymiş? Al anne bak. İşte bu. Allah'ım. Oğlum ne altını bunlar 1 lira. Anne evet bunlar 1 lira 50 kuruş falanmış ya. Ben de altın zannettim ya. Of ya.